Sepuluh dalam daerah rampasi siapa sakamba di tepi jalan mematui banada cana buni guru kalau bumi tak kuijaya balik lagi turun hujan wala balai nacan jurang taram tempe diam kan wala jadi daradagnya sajiwa balai itu buat cara baraso kailangan sayang delangkah tapawi tepaso iman di patah gua dengan juo nekan dua goi de bangatar kalai tibo lai bagurau samalam ko disiko hati mangko ibu berkata sabui rembang matoda hujan lari tiga titia pasal dawai juga rate di bawah anak pariangan udai badan sapantun dana itiak kolai suku ayam manate ko indah jadi kalimbangun Baya bana badan bapiki untuk badan banang koju 3 hari dah lahir ke dunia induk disembalang puluh duduk dajan herinan tan harinan larui
nyo dalam nan marapi namonyo gunung nama latui mako baraso abu tasera sera ayu dacanui mulonyo denai da kata singgung udah membari katuaro angin sarugo makiro duduk basandala kadin yang bagurau samalam kini dan ada dacan samalamku lapatui udah kini bapak liang iko contoh hidup dan kini bansai baraso kamanyesu bersama kami bernyanyi de udah dengarkan ayu tandonya tajam dah malukoi guri ado kasaksinya Santatel. Dari bacaan di pepanjang jo lanjut itel ya. Duduk dah bacan di nana pandai dek dacan bak itu puluh bangatar ku ibarat alang-alang lamah bingkai indah jo angin jo naik jo dai di sulu antok puluh biarlah denai mandendang pado aco ati taibo biarlah wak lengah sajur papaya manyamu ade ari lalarui malam malapatui barilah kita kasih putui bangatar sayang manalam kata lidara marusanya
Dawacan gitu jo Dacan ya sebenarnya Batar dari Solo Dawacan alah deh Batar Dawacan ya ya mungkin lagu sebuah sampai hari petang si sudah pada lagi dia 7 misalkan itu dari jam sampai pulau ya kok do boleh saluang jo organ dan betikah semalam ko atau pantunat dandang dan begisi atau ambo sendiri satu jurung budi saya sampaikan dan kami minta maaf sebanyak-banyaknya ya jangan menjadi